Ачасене тӗрӗс воспитани парасси, сывӑ ӳстересси чи пӗлтерӗшли. Етӗрне районӗнчи Вӑтам Ирҫе ялӗнче юхӑннӑ ача садне юсаса ҫӗнетнӗ. Темиҫе ҫула тӑсӑлнӑ ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне кайни пулӑшнӑ. 1963 ҫулта туса лартнӑ ача пахчи СанПин йӗркипе килӗшсе тӑман. Урай сивӗ пулнӑ. Чӳречесем, стенасемпе маччасем йӗпенсе кӑвакарнӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор специалисчӗсем те тӗрӗслеве килсен ача пахчине хупма йышӑннӑ. Садике хупас сӑмах тухнӑ хыҫҫӑн вара эпир ачасем, ачан амӑшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле шутланипе шутларӑмӑр та ҫав республика Пуҫлӑхӗ патне ҫыру ҫырса ҫырас терӗмӗр. Ҫырнӑ хыҫҫӑн вара мана унта йышӑнчӗҫ. Йышӑннӑ хыҫҫӑн вара ҫавӑн пек ҫакӑнта валли садика ремонт тума, ҫӗнӗрен реконструкци тумашкӑн укҫа выделять туса пачӗҫ. Ҫакӑнта ҫак садика сакӑр ялтан ҫӳреҫ. Туслӑхра вӑй теҫҫӗ халӑхра. Юсав ӗҫӗсенчен воспитательсем, ашшӗ-амӑшсем те юлман, тӑрӑшса хутшӑннӑ. Халӗ ача пахчин сӑн-сӑпачӗ тӗлӗнмелле лайӑх енне улшӑннӑ. Унта ҫутӑ, таса, ӑшӑ. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Эпир садика тӗплӗн юсарӑмӑр. Пӗрремӗш сентябре валли хатӗрлесе ҫитертӗмӗр, урайсем улӑштартӑмӑр, кантӑксем ҫӗнӗрен лартрӑмӑр. Кухня, кухня оборудованисем те ҫӗнӗрен илтӗмӗр. Кухнине те тепӗр майлӑ туса лартрӑмӑр. Канализацисем те ҫӗнӗрен турӑмӑр. Ачасем вара халь савӑнсах ҫӗнӗ садика килӗшсех ҫӳреҫҫӗ. Ачисем те йышлӑн ҫӳреҫҫӗ пирӗн, хаваспах. Етӗрне районӗнчи ача садне юсама бюджетран миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ача пахчине кӗске вӑхӑт хушшинче 5 уйӑхра юсаса пӗтернӗ. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗ авӑн уйӑхӗнче шӑпӑрлансене унчченхи йӗркепех йышӑннӑ.